Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A herstelplan e go anga langa. Wan fu den sani nanga san granlanti e feti nownow de, na sorgu taki tumsi furu lanti wrokoman no sa de moro, so meki a no abi fu hari a portmoni tumsi furu fu a paiman di a mu pai lanti wrokoman deti tumsi. So wan fu den prenspari sani na a public sector reform, dati wani taki suku fu poti lantiman wroko na tra presi, boiti na lanti. Small Island Development States, dati na den pikinpikin eiland di den no abi en makriki te wi e taki abra klimaatsverandering. Fu di den no abi en makriki, den e si taki den sortu kondre disi tu pati drai abi fu bow kon baka, so meki a ekonomia fu den no man seti kon leki fa a mus seti kon. Den no man doro den marki di den poti gi densrefi fu tyari den pikin eiland kon na fesi. So presidenti Chandrika Persat Santokhi taki na wan miti makandra di den e kari Alliance of Small Development States Breakfast na ini Amerkan kondre. A ministeria fu gron nanga busitori langa 466 gronpapira gi sma na Goede Verwachting. Ministri Forswijk taki den meki ala muiti fu feti fu seti ala sani kon fu ala den gron-aksi di ben tan baka ini den yari di don na wi baka. Teki presi presidenti owktu ben e sori fesi di den gronpapira disi ben prati na Goede Verwachting. A verwachting ben de, den sma kisi den gronpapira, dus a ben de wan goede verwachting. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.